Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama saya Tulus. Video kali ini saya mau lihat kapal tongkang. Yuk kita lihat. Nah, ini dia kapalnya udah sandar. Ini udah sandar dari kapan, tapi belum dikasih muat. Besar ini tongkangnya. Ada nelayan pakai jukung. Kita lihat dari dekat. Ini kapalnya. Dari depan sini sampai ujung sana. Tuh, panjang. Kita lihat dari atas. Itu masih kosong. Baik. Ini dia kapal tongkangnya. Itu takbut buat narik tongkang. Itu kapal takbutnya buat narik tongkangnya. Itu ada satu lagi kapal LCT yang hari ini mau dimuatin material. Panjang sekali sampai ujung. Itu mau muat. Ini ada loader. Ngeratain jalan.
lautnya tenang. Sambung lagi tadi ke Jeddah lagi. Ini tenang sekali lautnya. Banyak para pemancing. Tenang-tenang begini banyak sekali pemancing. Ada nelayan lagi. Itu lamdor buat mobil masuk ke dalam tongkang. Oke, kita lihat dari atas. Jelaskan kan dari atas. Ini takutnya lagi perbaikan. Baru pengelasan, makanya belum jalan tongkang. Ini pemandangan itu gunungnya. Gunungnya cerah. Gunung Agung yang setahun yang lalu lah kurang lebih mengalami erupsi, dan sekarang alhamdulillah udah nggak erupsi lagi. Oke, video kali ini ya udah dulu. Tadi video kita lihat kapal sama tongkang ya buat muat. Oke, cukup
sampai di sini, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.